tu się zachowują jak automaty i każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automat, człowieku, każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automaty i każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automaty. Widzę tylko cień wyciętych w pień, uczuć, dzięki którym wstaje nowy dzień. To jest jak tlen, jak siła zen, dobrze wiem. Nie przejdziemy przez to życie bez ściem. Znam to, gram to, albo dwa tym dyletantom. Jeśli tylko chcesz, ja na pewno tobie dam to. Mam wiele miłości, płynie stąd, a nie stamtąd. Lej Jahaba to jest to nasze Esperanto. Manto, mikrofonowym kolaborantom. Nie ufamy tanim propagandom. Znam to, różnym wariantom. Mówimy to tamto. Młodzi ludzie pokazują palec policjantom. I każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automaty i każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automat, człowieku, każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automaty i każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automaty. Widzisz mikrofon od Jamala tu są. Wyciągnij w górę gdzieś teraz swoją dłoń. Nie bądź jak słoń, to twoja broń, trzymaj pion. Nie znajdziesz mnie na www.com. To miasto zasypia, gdy jest jeszcze jasno. Ludziki jak taśmy zaprzedani oklaską. Podaj mu PIN, numer dowodu, PESEL, hasło. Niech pali się ogień, pilnuj, bym tu nie zasnął. Fiasko, gdy nie ma za co stawiać laską. Wiem, że nie jestem protoplastą, znasz to. Przeciw odblaskom, sztuki entuzjastą. Może być pół, tak się tu kręci to miasto. I każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automaty i każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automat, człowieku, każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automaty i każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automat. Palimy baty, ludzie jak automaty, bo jeden przez drugiego mówi, że dobrze zna się na tym. Jeszcze raz palimy baty, ludzie jak automaty, bo jeden przez drugiego mówi, że dobrze zna się na tym. O czym nie ma pojęcia, fochy i zadęcia. Automaty widzą tylko to, co jest do wzięcia. Ile do przycięcia, to jest tu do ścięcia. To Jamala słowo, co zostanie w pamięciach ich wszystkich. Tu gdzie interes jest za niski, nie liczą się uczucia, liczą się zyski. Gdy pełna kieszeń, to zadowolone pyski. Tu ręka rękę myje, tu konszachty i spiski. Każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automaty i każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automat, człowieku, każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automaty i każdy chce brać, nikt nie chce dać. Wszyscy tu się zachowują jak automat. Jamal and Automat from 2005, one of the best house parties to date that we've ever attended was in the back garden at a property in Woolheath, not far from Kings Winford in the West Midlands on the border of South Staffordshire. And you know your social life needs work, or your private property social life needs work when you're saying that the best garden party you attended was some 15 years ago. But it was, and it was packed out. We had all sorts of people there, from friends to the family to work colleagues to wider associates to people from the council and on all sorts of places. Got a chef brought in as well. He was driven in, and there were canapes and a hot tub, and it was just absolutely fantastic. There were all sorts of ages there. It was absolutely brilliant, and you know, you got a sea of people to talk to and mingle, and an endless supply of booze and smokes, which was just phenomenal. We rocked up at about 7:30 and left 12 hours later at 7:30. Been driven in one of the fastest cars that I've ever been driven in at speed because it was Sunday morning and there was nobody on the roads, and it was amazing. And we were just talking all night, plenty of drinks, music and everything. And at 4 a.m, we were sat on the wall, and we're like 8 parts done, and people had clocked off by that point, but it was still heaving. And we took one look up at the lawn, and at the other end of the garden, some 500 yards away, were a trampoline, and we all decided to clear sky.
sky full of stars to actually go and have a bit of fun on the trampoline. So we all these fucking grown blokes would be crawling up this slide, 3 parts pissed, and managed to get into the trampoline, unzipped the zipper, got inside, and were like doing somersaults and cartwheels and all sorts of things and rolling about, wetting ourselves. And a real cool moment that I look back on. The only thing I can remember recently was in February, and I thank my street for this, because property at number 1 on our road where I live about 15 minutes walk from the city centre. They had a garage party that's usually only seen in like American films like 21 Jump Street. It was freaking fantastic, and this guy had like a chef brought in. There were like 25 to 30 people on the front drive, not the back. It was like the party at the front of the gaff. I'm like, whoa. And I walked past, of course, and I thought to myself, this is mint. This is literally like living in 21 Jump Street, which is good. It's reassuring to know that the street that I live on anyway has an amazing social life, and proud to be on it, but not so proud and concerned to say that the best garden party that I've attended was some 20 years ago. We must look into that, and looked into it we shall and have. There'll be another move shortly. Can be the most stressful time in your life. I mean, I remember growing up and I was told that moving house is the second most stressful thing to having a baby. Right, and I've moved several times. I've lived all over the world, so I know what it's like, and it can be freaking stressful. The trick is to do room for room first, and never try and do the whole house. So I'll have to remember that one going forward. With a bit of luck and with the stroke of a miracle, come December this year, we'll have the tree up in a paid for property, and we'll be sat around it drinking things out of heavy glasses, listening to probably Spanish Christmas records, Spanish sung Christmas records, and sitting back and be like, this is beautiful. It will require effort on my part. Effort is profuse on our part, but some amazing Wimbledon partnership for that one. And if it does come off, then yes, we might be sat here saying that our garden parties are now here and now, and no longer 20 years in history.